Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw nawˇ la peuˬ le. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ, April ha pa 15 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 15, 1 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 1 ka naˉ 15. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, venˇbaˆ yaˇ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, cawˇ jaˇ leh awˬ tehˬ awˬ na haꞈ yuˬ cawˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ hui awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ shu aꞈ kehˉ venˇbaˆ uiˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ htaꞈ pehˍ ve, yaꞈ nyi lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ve awˬ nyi htaꞈ daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ, daꞈ ve shiˉ peuˬ ngaˇ nyi le, Good Friday tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, Great Friday tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, Holy Friday tehꞈ kaꞈ k'oˆ leh, naˆ tawˇ naˆ hoꞈ hpehꞈ ve Black Friday tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ, yaꞈ nyi lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ awˬ pon Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ jaˇ lo cawˬ taˍ ve Gawˇlaˍgawˇtaˆ hk'aw hk'oˆ lo g'a hkanˍ suh taˍ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ k'awꞈ hto maˍ daꞈ gaˇ ve lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw hui ve suhˉ jehˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ nyi haˉ ve awˬ yanˇ htaˇ, Geˍseˍmaˍniˆ hkuꞈ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ bon yehˬ lonˉ ve paw hkuˇ lonˉ leh yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpeh veu laˇ leh, Kaˍyaˍhpaˆ ve yehˬ hk'aw lo yuˬ k'ai ve yoˬ. Geˍseˍmaˍniˆ k'oˆ ve chi awˬ shaˍ chu mawˬ tuˬ ve mawˬ lonˉ tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Kaˍyaˍhpaˆ lehˬ, paw hkuˇ lonˉ te tuˬ ve awˬ taˍ cawˇ ve paw hkuˇ lonˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍnaˆ awˬ yawˇ awˬ pfuhˍ hpehꞈ ve yaꞈ hk'aˇ, paw hkuˇ lonˉ te tuˬ ve awˬ yanˇ peuˬ aˉ-oˬ ve naˉ, yawˇ mehˇ hkaˆ leh awˬ taˍ awˬ taˍ g'a te pa taw, Kaˍyaˍhpaˆ paw hkuˇ lonˉ te ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve chi pa taw, yawˇ bon yehˬ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ veu leh, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ maˍ laˇ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca hpeh veu laˇ leh, yawˇ ve aˉ hk'aw lo suhˉ jehˬ ve yoˬ. Kaˍyaˍhpaˆ ve yehˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ suhˉ jehˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haw tiˍ taˉ ve awˬ ti choˬ kaꞈ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo ca guiˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui ca nyi taˉ peuˬ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeꞈ teˇ htehꞈ lo bon lawˬ kuiˬ te ve awˬ hawˉ miˬ k'oˍ hk'aw lo yawˇ htaꞈ hpeh keu kuiˬ awˬ ti awˬ ngaˬ hui bon lawˬ taˉ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ shu hpeh leh cehꞈ chehˇ kuiˬ, Peˍtruˆ mui leh jaˆ nyi a kuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ taˉ ve yoˬ le. Kaˍyaˍhpaˆ ve yehˬ awˬ ti lo hpehꞈ ve yoˬ. Kaˍyaˍhpaˆ ve yehˬ awˬ hk'aw lo aˉ nyi haˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpeh teh a leh cehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te yawˇ htaꞈ suh tuˬ ve awˬ lawn jehˬ ve, Kaˍyaˍhpaˆ ceh tiˉ maˇ peuˬ g'a ve pa taw, Sanhedrin Council tehꞈ k'oˆ ve chaw awˬ hoˉ awˬ naˬ 70 g'aˇ kaꞈ k'awꞈ kuˬ hpawnˬ leh jehˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Roˉmaꞈ a suˉ yaꞈ lehˬ, Sanhedrin Council chi ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ suh tuˬ kanˇ paˆ piˇ tuˬ ve, kanˇ paˆ yuˬ hk'awꞈ ve naˉ, aˬ meˆ maˇ piˇ tcuh-o, kanˇ paˆ maˇ piˇ tcuh ve pa taw, Sanhedrin Council chi kaꞈ te maˇ g'a. Chi pa taw mvuhˇ htiˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma te ve le. Roˉmaꞈ chaw uˉ peunˍ chehˇ ve pa taw, Roˉmaꞈ chaw Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ lo jawˇmawˇ te chehˇ taˍ ve Piˉlaꞈ jawˇmawˇ geh shiˍ k'ai ve yoˬ. Piˉlaꞈ jawˇmawˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ na nyi ve teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ na nyi ve yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi suh lawˬ lawˬ ve teˇ chiˉ kaꞈ venˇbaˆ ca maˇ mawˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpehˇ piˇ tuˬ yawˇ dawˇ nyi ve yoˬ. Chi hk'e te dawˇ nyi chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve htaꞈ ma htaꞈ ma tawˇ hkawˇ k'oˆ ve le k'o k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 23 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui leuˉ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ k'oˆ ve, Chaw chi hpaˇ lehˬ, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ te leh choꞈ kaꞈ hk'a gaˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ teˇ kaˬ le le lo maˍ piˇ leh, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ luˬ tuˬ ca juˆ piˇ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ yaˇ shoꞈ shaꞈ tuˬ, mvuhˇmiˬ yaˇ luˬ k'ai tuˬ yawˇ teˇ ca beˬ chehˇ ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ hoˉ naˬ chi teˇ hpaˍ Piˉlaꞈ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ a ve teˇ yanˇ, oˇ Piˉlaꞈ jawˇmawˇ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ suh tuˬ maˇ te gaˇ ve cawehˇ ve yoˬ. Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ te k'oˆ pa taw, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ a shu le? Heˍroˆ jawˇmawˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Heˍroˆ chi kaꞈ Gaˍliˍlehˇ lo maˇ chehˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo ca chehˇ ve yaˇ cawˇ leh, oˇ Heˍroˆ jawˇmawˇ geh k'ai peuˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Heˍroˆ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ hkawˇ kaˇ jaw ve teˇ pawˆ kaꞈ maˇ mawˬ jaw ve pa taw, mawˬ gaˇ jaˇ ve yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw te to aˉ ve laiˉ ceuˬ ve yawˇ kaˇ ve pa taw, yawˇ mawˬ gaˇ jaˇ leh teˇ ceuˬ teˇ peuˬ teˇ ceuˬ na ve jawˇmawˇ laˇ k'oˆ k'o leh, yawˇ aˉ poꞈ lonˉ teˇ hpaˍ feuˉ piˇ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ a kuˬ leh cehˬ nyi te ve laˇ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve, jawˇmawˇ Heˍroˆ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ kaꞈ teˇ pawˆ suh tuˬ ve kanˇ paˆ maˇ k'awꞈ piˇ. Piˉlaꞈ jawˇmawˇ geh teˇ pawˆ k'awꞈ hk'awꞈ feu piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chaw Piˉlaꞈ jawˇmawˇ chi kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ na nyi leh, suh keunˍ ve venˇbaˆ maˇ mawˬ, yawˇ ve awˬ miˇ ma kaꞈ chaw daꞈ chaw kehˬ chi a nawˬ teꞈ chiˉ taˇ te mehˍ k'oˆ ve pa taw yawˇ maˇ te gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ chaw a htoꞈ ma k'oˆ le. Yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ loˬ, yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ loˬ k'oˆ ve. Chi hk'aw chi hk'e Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ te hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, pawehˇ te ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, Yuˇdaꞈ chaw hui nyi ma sha tuˬ htawnˍ yaˇ hpehˇ piˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve. Chi pa taw Baˍraˍbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ a laˇ naˉ, Baˍraˍbaˆ k'oˆ ve chaw, chaw haiˬ lonˉ chaw hk'aw lonˉ, Yuˇdaꞈ chaw hui htaꞈ chaw hk'aw dawˆ caˇ ve chaw tiˇ pehˍ paˍ, Yeˍsuˆ htaꞈ hpehˇ piˇ a laˇ k'oˆ leh leuˆ yuˬ tcuh ve. Yeˍsuˆ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ hpehˇ, Baˍraˍbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ k'oˆ leh hpoˆ kuˬ ve pa taw awˬ leh meuˇ Piˉlaꞈ jawˇmawˇ kaꞈ venˇbaˆ ca maˇ g'a htawˇ, yawˇ ve awˬ suhˍ yawˇ ve venˇbaˆ ngaˬ awˬ hk'oˆ taˇ gaˬ la piˇ k'oˆ leh sheh tsuhˇ baˬ ve naˉ. Oˇ chaw moˍ lonˉ k'o ngaˬ yawˇ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui hk'oˆ lo gaˬ la piˇ-oˆ k'oˆ kuˬ ve. Lehˬ chi hk'e te suhˉ jehˬ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ htaꞈ pehˍ tuˬ hpehꞈ la piˇ lawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Jawˇmawˇ Piˉlaꞈ laꞈ sheh tcuhˉ peuˬ leh a hkawnˍ piˇ a naˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ lehˬ hpehˇ leh jawꞈ hpehˇ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, venˇ jaˇ lo cawˬ ve oˉ k'oˆ tehꞈ k'oˆ ve Gawˇlaˇgawˇtaˆ hk'aw hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ piˇ ve yoˬ. AD 30 hk'awꞈ, Eˇpreˍ ha pa 7 nyi hk'e htaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ k'aw naˍ riˍ htaˇ kaꞈ tanˬ leh, sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ 3 naˍ riˍ hk'a gaˬ laꞈ ka hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ htaꞈ keu piˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ geh teˇ geh, laꞈ sha hpawˇ teˇ g'aˇ, laꞈ mehˍ hpawˇ teˇ g'aˇ, chaw haiˬ chaw hk'awˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ teˇ geh htaꞈ pehˍ piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ te leh, ngaˬ hui awˬ pon htoꞈ ma henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ k'oˆ maˍ gaˇ le k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ haꞈ hanˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ paˇ maˇ chehˇ-oˬ le. Oˇ ve teˇ hkui oˇ ve teˇ yanˇ k'o, yawˇ htaꞈ suhˉ jehˬ ve kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'aw, yawˇ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve shiˍ-aˬ kaꞈ, yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ g'a hkanˍ tuˬ hk'a leh shiˍ-aˬ ve, yawˇ htaꞈ pehˍ laˇ tuˬ ve laꞈ ka kaꞈ yawˇ taˆ leh k'ai ve, shu maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ piˇ ve, shu jawꞈ piˇ ve g'a hkanˍ ve teˇ k'oˆ ve chaw oˇ tuˬ hkanˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve dawˇ law kuiˬ yawˇ ve te tuˬ ve kanˉ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ hk'a dehꞈ awˬ leh hk'a gaˬ hkanˍ yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ hanˉ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma pehꞈ laˇ ve maˇ heˆ, haꞈ hanˉ ve nyi ma pehꞈ laˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ, 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 1 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma pehꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e le ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ pon nyi ma taˍ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ tehˬ awˬ na chaw yaˇ yoˬ law. Chaw yaˇ kaꞈ 100 เปอร์เซ็นต์ lehˬ, 100 ရာခိုင်နှုန်း hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shu jawꞈ piˇ ve, suhˍ tawˆ la ve, shu maˇ shawˍ maˇ caˆ te piˇ ve g'a hkanˍ ve, chaw tehˬ chaw na 100 hk'a biˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ hk'a biˇ hpehꞈ ve hk'e teˇ hpawˇ lo yawˇ chaw kaꞈ hk'a biˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ venˇbaˆ yaˇ awˬ pon yawˇ hkanˍ suh ve htaꞈ pa taw, yawˇ suh ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ venˇbaˆ yaˇ geh teˇ geh suh ve law. Laꞈ sha teˇ g'aˇ, laꞈ mehˍ teˇ g'aˇ venˇbaˆ yaˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ awˬ kaˍ lehˉ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ venˇbaˆ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ taˍ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo gaˬ awˬ kaꞈ, laꞈ ka hk'oˆ lo ve chaw haiˬ teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ awˬ pon yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la ve, venˇbaˆ yaˇ geh awˬ chawˇ te leh a shaꞈ teꞈ ve, awˬ leh meuˇ venˇbaˆ yaˇ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ taˍ laˇ peuˬ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ ceuˬ laꞈ ka hk'oˆ lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ te piˇ ve chaw htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ htaꞈ lawˬ hkawˇ ve chaw haiˬ teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve venˇbaˆ hpehˇ ve hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ lehˬ a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ hpehˇ la htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ peu naˉ leh tawˍ daꞈ kaꞈ g'aˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ htaꞈ jawꞈ hpehˇ htaˇ maˇ g'a jawꞈ tuˬ kaꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ cuˇ leh yawˇ te kaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ htaˇ kaꞈ, laꞈ ka hk'oˆ lo yawˇ ve kanˇ paˆ cuˇ leh yaꞈ e kaꞈ g'a ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ te g'a ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ te. Oˇ ve yawˇ awˬ pon ceh hpehꞈ ve, miˬguiˬ yaˇ awˬ pon maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ. Chi pa taw G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ k'o, hk'aˬ ma kanˇ paˆ cawˬ leh hk'aˬ ma te g'a kaꞈ te, Yeˍsuˆ maˇ te. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ ceh tiˉ yawˇ te ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ kuiˬ g'a mawˬ. Hk'e hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ venˇbaˆ yaˇ awˬ pon nuˇ nehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hk'a biˇ hk'a lawꞈ chiˇ aꞈ g'a taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Eˇliˆ, Eˇliˆ, lamaˍ saˍbaˆtaˍniˆ. Ngaˬ ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve G'uiˬsha, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ htaꞈ chiˇ baˬ laˇ le tehꞈ k'oˆ ve, venˇbaˆ yaˇ awˬ pon venˇbaˆ yaˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ yawˇ pfuhˇ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ teˇ hkui chiˇ baˬ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, a shu awˬ pon le. Ngaˬ hui awˬ pon yawˇ chi taw taw g'a hkanˍ ve lawˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, laꞈ ka hk'oˆ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ htaꞈ kaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 23, ka naˉ 46 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve co ha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Chi awˬ Chiˇ mvuh ve liꞈ 31 awˬ tawꞈ ehˉ ngaˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Gawˇ lehˬ ve hk'aw yawˇ ve co ha G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh, yawˇ kanˉ te peuˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hiˉ maˬ teˇ maˬ k'o, laꞈ ka hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˉ te peuˬ leh, kanˉ te biˇ ve, kanˉ te hawˆ e ve, kanˉ te leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. A muˆ piˇ biˇ, kanˉ te peuˬ-oˬ tehꞈ, It is finished tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Tiˆmoˉseˍ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ venˇbaˆ yaˇ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, cawˇ jaˇ leh awˬ tehˬ awˬ na haꞈ yuˬ cawˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ shu aꞈ kehˉ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, Tiˆmoˉseˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e le. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo g'a hkanˍ suh ve k'oˆ ve lehˬ, yawˇ venˇbaˆ pa taw maˇ heˆ, ngaˬ hui venˇbaˆ pa taw yawˇ g'a suh ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ k'oˆ ve chi ma ma cawˬ k'o, ngaˬ lehˬ venˇbaˆ lehˬ yawˇ aꞈ kehˉ ciˉ i, ngaˬ ve lehˬ venˇbaˆ a ciˉ i, yawˇ lehˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ htaˇ, ngaˬ lehˬ shu aꞈ kehˉ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ nyi ma peu-a htaˇ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo lawˬ hkawˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh peuˬ. Ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh peuˬ. Chi pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo taˇ k'awꞈ ha lehˬ chehˇ loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh ve htaꞈ g'a leh k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'e ngaˬ hui htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo co ha hpawˇ teꞈ la leh hteˇ ve cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve meh. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ bon jaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon g'a tuꞈ hkanˍ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ nyi hkawˇ teˇ geh g'a henˇ yuˬ taˍ peuˬ ve hk'e, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ bon hkawˇ htaꞈ na g'a leh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˇ nyi teˇ nyi kaꞈ gaˬ la peuˬ ve hk'e, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ, kanˉ te kuiˬ, to kuiˬ, yiˬ kuiˬ, k'ai kuiˬ, laˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh G'uiˬsha shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, maˇ g'a te hpiˆ tuˬ nawˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve meuˇ g'uiˬ mawˬ k'aw ha tehˬ tawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ te puiˉ hpehꞈ tuˬ uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Naˬ ve gawˬ ve chaw htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha piˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ. A shaꞈ uiˍ ve chaw mawˇ a puˍ a pi htaꞈ tanˬ leh mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ to chehˇ sha cawˬ sha ve nyi ma dawˇ sha ha lehˬ ve, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ geh teˇ geh bon hkawˇ htaꞈ na leh bon lawˬ chehˇ ve nawˬ ve awˬ yaˇ doˬ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ, maˇ k'oˆ pawˍ laˇ g'a htawˇ G'uiˬsha shiˍ taˍ ve hk'e G'uiˬsha geh ve daꞈ biˇ ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ piˇ-oˆ.